Driver ojol jadi korban begal oleh penumpangnyo di kawasan Talang Buruk, Palembang. Selain ngalami sejumlah luko di tangan samo muko, motor serta HP korban pun raib diambek pelaku. Sedang duduk-duduk kan nunggu orderan ni. Datangi aku kan, "Pak, ngojek." "Apo?" "Di mano?" "Depan Opland ni." "Iyo," kato. "Depan Dharma Agung ni lah." Inilah dio kondisi sesaat sesudem driver ojol ini jadi korban begal di kawasan Talang Buruk, Kecamatan Alang-Alang Lebar, Palembang. Kondisi palak samo tangan korban berlumuran darah. Dari pengakuan korban Nelson Lanin, dirinyo nganterke pelaku bukan gunoke aplikasi, ngelainke offline dengan tujuan ke depan DA serego 20.000 pia pado jam 10.30 malem. Di jalan korban idak ngeraso curiga karno pelaku ngajak ngobrol. Pas sampe depan DA, pelaku minta anter ke Talang Buruk. Dan pas di jalan tanah, jeru kondisi sepi serta gelap. Korban ditodongke piso di lehernyo, kemudian ngancem untuk nyerahke barang beregonyo. Di situlah korban dianiayo bertubi-tubi oleh pelaku. Pas korban sudem teseler, pelaku ngambek motor samo HP korban, kemudian ninggalke korban di TKP. Mano lukonyo, Pak? Bekas pisau, cak. Iyo, diapoinyo itu? Mano, Pak? Jadi kan dio kan anu helm, megang pisau jugo. Oh, jadi keno set. Iyo, jadi nyenggol jugo keno itu sambil helm ini. Yang mano itu, Pak? Iyo. Itu, Pak, ya? Jadi ronsen oleh Rasid. Alhamdulillah, kato idak ado putus, urat sarafnyo idak putus, pacak digerakke kan. Tapi sembilan jahitan. Sembilan jahitan, karno dalem. Kalau yang kanan ini? Kanan duo jahitan. Oh, duo jahitan. Keno pisau jugo ini. Sayatan, Pak? Sayatan, yo benar. Keno sayatan. Dak jauh dari masuk tu, suruh stop, langsung ngadangke pisau di leher. Nah, nak nyawo atau nak motor katonyo. Betengkar kan, dek saling ini, saling agak-agakan. Dak taunyo dijulaknyo aku nah, dijulaknyo cak ini, aku tesungkur. Nah, di situlah dio bereaksi, make pisau tadi, pisau ngantem, ado yang keno di sini kan, keno di sini kan, ini keno jugo. Nah, pas aku nak bergerak ini lagi, langsung dio ngelepaske helm. Helm yang aku tunjuk ke dio pake, yang dipakenyo tu kan. Nah, lepasnyo diantemnyo di aku berkali-kali. Keno tangan, keno rai ini, nah, luko. Nah, ado yang ini keno jugo pisau dikit di sini. Sesudem kejadian, korban ditolong wong sekitar, kemudian digawak ke rumah sakit untuk dapatke perawatan medis. Mak ini korban sudah membuat laporan di Mapolsek Sukarami. Mulyadi, Pal TV.